heureuse du partage de ce jour, chers auditeurs. Merci à Conscience Soufie de permettre cela. Depuis la nuit des temps, bon nombre d'êtres humains s'interrogent sur le pourquoi, le comment, sur le mystère de la vie sur Terre, sur le rapport à l'invisible, l'indicible. Et depuis l'avènement de l'islam, pour bon nombre des auteurs, autrices, dits spirituels, poésie et mystique se fécondent dans cette même quête, partageant ainsi, comme une nécessité, voire une évidence, ce même rapport à l'indicible, cette même fulgurance de l'inspiration qui va bien au-delà du mental humain. Ne dit-on pas que la raison sans la transcendance donnerait lieu à un monde désenchanté? La poésie ne serait-elle pas justement le ferment nécessaire pour réenchanter notre monde? Le poème, nous dit René Char, c'est l'amour réalisé du désir demeurer désir. Oui, car c'est bien de cela qu'il s'agit. Se maintenir en éveil par l'ardent désir amoureux qui consume, qui nous consume, en lui, par lui, pour lui. Et quoi de plus fertile que le terreau féminin pour laisser germer en soi ces graines de désir? Conscience Soufie a voulu rendre hommage à quelques-unes de ces femmes poètes qui ont marqué leur temps, certaines rendues célèbres, d'autres plus discrètes. Toutes se sont affirmées avec brio malgré l'environnement social dominé par les hommes. Et pour commencer, voici, chers auditeurs, la présentation de quelques grandes figures exemplaires qui, à travers des récits véridiques ou de pieuses paraboles, témoignent de la sainteté féminine rencontrée au cours des siècles dans la tradition islamique. La plus célèbre des saintes soufis reste incontestablement Rabia al-Adawiya, qui invitait de façon péremptoire à un amour désintéressé et exclusif de Dieu. « Tous, disait-elle, t'adorent par crainte de l'enfer et considèrent le salut comme une chance inouïe, ou ils t'adorent pour qu'au paradis ils adhèrent, se désaltèrent à Salsabil et habitent des châteaux, pardi. Moi, je n'ai droit ni à l'enfer, ni même au paradis béni. Seul ton amour, j'espère, et il constitue mon ultime envie. » Il y a cette autre femme, Maïmouna Saouda, bergère de son état, à laquelle l'homme, qui a été désigné par une vision comme son mari au paradis, rend visite. « Maïmouna, lui demande-t-il étonné, comment se fait-il que les loups et les moutons autour de toi fassent aussi bon ménage? Ni les moutons ne craignent les loups, ni les loups ne dévorent les moutons. »« Ah, c'est que, lui répondit-elle, je me suis réconciliée avec mon Seigneur. Aussi a-t-il réconcilié les loups et les moutons. » Il y a aussi Lella Mimouna, née au Maroc en 1198. Qualifiée de sainte ignorante, elle était aussi reconnue pour sa passion de Dieu, mais, illettrée, elle ne savait pas comment prier. Elle demanda alors un jour à un homme sur le rivage de le lui enseigner, mais celui-ci, bien que consentant, devait embarquer. Comme elle oubliait à chaque fois ce qu'il lui avait dit, au bout de la 3e fois, le bateau s'étant éloigné, elle se lança à sa poursuite sans réaliser qu'elle était en train de courir sur l'eau, à la grande stupéfaction de tous.
Sa seule prière devint alors cette formule bien connue: Mimouna connaît Dieu, et Dieu connaît Mimouna. À Tunis cette fois, en 1267, vivait une autre sainte du nom de Aïcha el-Manoubia, qui disait: Dieu m'a aimé, il m'a choisi, il m'a élu, il m'a paré, abreuvé et soutenu. Dieu a fait de moi la parure des saints, le pôle des pôles. Je suis la cavalière des frères en Dieu. J'ai reçu un pacte de Dieu qu'aucun des gens de mon siècle n'entrera en enfer, à Dieu ne plaise. Pour celui d'entre eux qui aura mérité le feu, je dirai à Dieu: prends-moi à sa place. N'en déplaise à Dieu qu'il me déçoive. Je suis le pôle du temps. Plus tard, en 1516, vivait en Syrie Aïcha el-Baounia, connue pour avoir dit: voici que paraissent les feux de Leïla, à perdre la raison, ami, prépare-toi. Le pur amant est celui qui succombe d'un trait, pas celui qu'on dérobe peu à peu quand la beauté paraît. Pose en terre le front, car l'action de grâce est devoir, compagnon. Et pour finir, dans la Turquie ottomane du XVe siècle, se trouvait Zeynep Hatoun qui disait: je suis une fontaine, tu es mon eau. Je coule de toi vers toi. Je suis un œil, tu es ma lumière. Je regarde de toi vers toi. Tu n'es ni ma droite ni ma gauche. Tu es à la fois mon pied et mon bras. Je suis un voyageur, une voyageuse. Tu es ma route. Je vais de toi vers toi. À présent, chers auditeurs, des poétesses contemporaines qui partagent elles aussi avec nous, avec passion, leur rapport à la vie, au ciel, au mystère. Avec pour commencer Souad Lamrani, d'origine marocaine. L'appel. Je n'ai pas peur d'errer dans les rues, de mendier, tendre la main, marcher les pieds nus. On me prendra pour une folle, on m'indiquera du doigt, mais qu'importe, qu'importe, car je sais au fond de moi que c'est vers toi que je vais, que je marche, que je cours. Ton appel au loin est mon unique secours. Hymne à la vie. Quand je ne serai plus là pour lever la tête au ciel, saluer le soleil, rendre hommage aux oiseaux, aux arbres et aux abeilles, quand je ne pourrai plus marcher les yeux fermés et les cheveux au vent, sur les sables dorés face à l'océan, quand je ne me réveillerai plus au son du médecin et que mes lèvres resteront fermées, quand je ne pourrai plus traverser la foule, aveuglée par la vie, les rires et les cris, les odeurs d'épices et de jasmin, de grâce, vous qui êtes encore sur ce chemin, parcourez-le pour moi. Empoignez les bouquets de menthes humides et verdoyants, caressez de vos doigts les cheveux des enfants,
aux joues roses, aux yeux brillants. Goûtez au caramel et nougat des vieux marchands. Laissez glisser sur vos visages les gouttes d'or et d'argent de la pluie et écoutez le silence dans lequel je suis. Une autre poétesse originaire du Maghreb, Fadela Hajari. J'enchaînerai, chers auditeurs, ces couplets poétiques. Elle dit: ce que je ne peux décrire, c'est ce pourquoi j'écris. Si je pouvais le décrire, je n'aurais plus besoin d'écrire. J'œuvre pour me réaliser, alors qu'aucune réalisation n'ouvre les portes de l'ascension. J'œuvre pour m'accomplir, bien qu'aucune œuvre ne donne l'accès à ton empire. J'œuvre pour te révéler, alors que nul ne peut te dévoiler. J'œuvre pour me rappeler que ta miséricorde est mon pilier. Un jour, je voyagerai dans les mondes de la félicité. Tout ce qui n'est pas joie sera délaissé, emporté comme un château de sable dévasté. Un jour, je te contemplerai des mondes extasiés. Tout ce qui n'est pas toi sera oublié, les illusions, les chimères que j'ai programmées. Un jour, je serai être d'unité. Je n'aurai plus besoin de décrire que tu es un jour qui n'est pas un jour. Je veux m'oublier en toi jusqu'à devenir l'infini en moi. Je veux me remplir de toi jusqu'à ce que l'infime devienne sublime. Mon adoré, j'ouvre mon cœur aux portes de ta présence, qu'il dépose au seuil de ta miséricorde toutes mes blessures, toutes mes armures, qu'ils deviennent purs comme la neige à la blancheur immaculée, avant que les pas des hommes ne viennent l'emporter. Là où se posent mes yeux, mon cœur te voit. Où est ton royaume, si ce n'est au présent? Quand serai-je, si ce n'est maintenant? Car si tu n'étais pas ici, comment pourrais-je te trouver? Et si je ne suis pas là, comment te recevoir? Le royaume dans lequel je vis avec toi aujourd'hui, c'est le présent habitable, l'âge d'or immuable. Rien ne l'égale, pas même l'image que tous se font du paradis. À l'horizon, je te vois. À l'horizon, ici, là-bas, parce que c'est mon cœur qui regarde. Toi, ma liberté, mon horizon, toi qui n'as point de nom et que pourtant j'essaie de nommer. Accorde-moi de t'aimer à la profondeur sans fond. Offre-moi de t'aimer d'une irréductible passion. Je suis le fil d'eau qui conduit au lac. Je suis le lac qui conduit à la rivière
la rivière qui conduit à la mer, parce que tu les conduis au plus vaste et au plus profond. De toi, je ne veux rien d'autre que toi, parce que tout ce qui n'est pas toi n'existe pas. De moi, je ne désire que mon soupir pour toi. C'est le seul feu qui ne me consume pas. Ô Seigneur, plonge-moi dans la pièce chaude et intime du confort de ta paix. Immerge mon esprit de ta présence et que mon corps en soit touché. Habite mes vides, saccagés de blessures, et que ton baume remplace mes armures. Vide les pleins creusés de fossés douloureux, invite mes faiblesses à contempler les cieux, et que tous les songes qui m'asservissent disparaissent comme le voile de brouillard qui se dissipe au passage du soleil, et que tout et tous s'abandonnent à toi, et que nul ne résiste à la foi. Des montagnes du cœur, mon âme affranchie de frontières se rappelle. Mon corps en ressent les ressentiments. Tu es le réel qui m'est offert de découvrir. L'espace, le temps et les formes ne peuvent rien changer. Tu es plus proche que l'horizon, tu es plus loin, l'insondable qui m'étreint. Les mots se heurtent, les images se brisent, le langage trébuche, même le silence s'essouffle. Nul ne peut te suivre avec les failles de la forme. J'aime à travers l'autre te voir, te découvrir, par la parole, l'écoute, le regard, te ressentir dans cet autre moi, cet autre qui n'existe pas, cet autre qui n'est que prétexte pour revenir à toi. Ô Seigneur, fais que ce qui me sépare de toi me rapproche de toi. Fais que rien ne nous sépare, ni le jour, ni la nuit, ni la mort, ni la vie. À force de t'aimer, je finirai par aimer le monde entier. Mais à quoi me servirait d'aimer le monde entier si ce n'est pas pour t'aimer davantage? Je te laisse l'œuvre de ma destinée pour devenir le chef-d'œuvre à t'offrir. L'illusion de pouvoir te rejoindre alors que tu es déjà là. C'est l'illusion de croire que je ne peux te voir. Mes désirs se sont consumés dans la joie de t'appartenir. Il ne me reste plus qu'un seul désir, celui qui t'appartient. Le corps qui a souffert n'est pas un désert. Toutes les graines peuvent y être semées. J'ai choisi celles qui me font aimer. Ô Seigneur, que ta présence me soit plus proche que mon corps et mon esprit, qu'elle soit ce qui ne me quitte jamais, ce qui ne quitte jamais ma vie. Que je sois le parfum de ta présence et que mon cœur emporte l'essence et que tout ce qui émane de mon corps
sois plus pur que l'or. Invite mon regard, loge mon cœur, abrite mon esprit. Que tu sois ma demeure, que je sois ton logis. Ô Seigneur, fais-nous miséricorde. Nos mémoires sont si nombreuses, si lointaines. Nos histoires sont douloureuses, parfois inhumaines. Porte-les à ta fontaine, qu'elles rejoignent le cours de l'Éden. Fais-nous miséricorde, car nul ne peut par ses efforts transformer le plomb en or. Au réveil, je reçois le soleil, en souvenir de celui qui le lève. Au coucher nocturne, je reçois la lune, en rappel que c'est toi qui l'allumes. Ô Seigneur, je veux te vivre, à ne jamais mourir. Je veux t'aimer, à ne jamais plus chercher, ni l'amour, ni s'aimer. Je veux me fondre en ta présence, à ne jamais plus connaître l'absence. Je veux m'unir, à ne jamais plus souffrir. Et si tout cela que je veux n'est pas ce que tu veux, j'abandonnerai mes vœux et je me réjouirai de découvrir ce que mon intellect ne peut affranchir. Conduis-moi dans le vaste de t'aimer. Je pourrais ainsi me perdre jusqu'à m'oublier pour te retrouver. Ô Seigneur, éveille en moi la louange que ton cœur chante pendant que les anges frictionnent les airs d'un souffle de lumière. Éveille en moi la créativité que ton message veut épouser pendant que j'écris au monde entier. Éveille en moi l'inséparable de ta grâce et de ta beauté pour que je devienne l'espace où tu es glorifié. Je peux te visiter dans les temples, dans les églises, dans les mosquées. Je peux te visiter dans aucun bâtiment que l'homme n'a édifié. Mais que serait te visiter sans l'espace où je meurs pour m'oublier? Ô Seigneur, ancre dans mon ADN la joie d'être, l'harmonie, la paix, la félicité. Vide mon corps de tout ce qui m'empêche de me rapprocher et de tout ce qui n'est pas unifié et entier. Et que cela profite à toute ma lignée et que cela suscite l'affranchissement des mondes prisonniers. Oh, les mots trébuchent dans mon zèle. Mes pensées se heurtent aux images. L'expérience n'est pas moins brève qu'étincelle. Oh, tenter de te décrire est mon plus beau naufrage. Ô Seigneur, libère-moi des peurs, des doutes et des craintes qui me traversent. Ramène toutes ces énergies, ainsi que celles qui y sont liées, ainsi que celles qui en sont à l'origine, dans le champ vaste de l'éternité où elles n'ont jamais existé, dans le champ vaste de l'immensité où rien n'est moins qu'entier. Le monde te cherche alors qu'il ne t'a jamais perdu. Il saura te trouver là où je me suis perdu. Vivre libre, c'est n'avoir que toi pour toi. C'est être heureux, sobre et ivre à la fois. Ô Seigneur,
Fais de ma voix ton chant d'amour, fais de ma voix ton chant d'amour, fais que je sois la joie de t'aimer, la joie d'être aimé, ton règne incarné. Je garde de mes blessures tous les soins que tu leur as prodigués. Je ne veux porter aucune armure pour garder les traces de ta miséricorde. Qu'est-ce qui m'a incité à plonger dans les tumultes de ce monde? Est-ce un voyage ou un naufrage? Avais-je besoin de croire à l'illusion que je t'ai quittée pour mieux te retrouver? Avais-je besoin de me croire séparée pour que tu deviennes mon grand aimé? De toi je me sustente. De quoi d'autre aurais-je besoin? De quelle prière? L'instant est ma nourriture première. Ta présence fait le paradis qui m'habite. Mon logis n'est pas cette pièce qui m'abrite. Je porte à ta lumière instinct et passion trouble pour qu'ils évitent de comploter dans l'obscurité. Ô Seigneur, conduis-nous au cœur, au fond d'une présence inspirée, au fond de la grotte habitée. Au chant du silence primordial, emporte nos mémoires ancestrales. Fais de nous ton immaculée splendeur, comme avant la naissance de l'ombre, comme après les souffrances du monde. Éveille-nous au but ultime que tu t'es fixé, pour que chaque instant soit félicité. Tout t'apparaîtra comme mémoires anciennes, bribes de rêves, ondes de formes, vies humaines. Nos croyances quitteront leur chaîne. Lorsque tu ôteras le voile du monde, on verra toutes nos histoires devenir sombres. On verra le réel sans l'ombre. Ô Seigneur, fais de moi compassion plutôt que jugement. Pardonne-moi pour les objections de mon entendement. Fais que je sois, pour autrui et pour moi-même, l'oreille avec laquelle tu écoutes toute peine. Fais que je sois le reflet de ta miséricorde, la bonté que tu accordes, depuis le soleil levant au ciel qui couvre toute créature, depuis les étoiles naissantes à la tombée de la nuit obscure. J'ai brûlé mes bagages. Il ne reste plus que les cendres fumantes d'un passé lointain. Tout s'est envolé, même demain. J'ai brûlé mon âge et tout ce qui m'évade de l'un. Il ne reste plus que toi, aujourd'hui, mon grand bien. T'aimer donne l'ivresse. L'ivresse donne des mots à la tristesse. Je me saoule à la joie de mon cœur qui épuise toutes mes douleurs. Je veux t'aimer, t'aimer depuis le commencement qui n'a commencé, t'aimer jusqu'à la fin qui ne finit jamais. Si un jour le soleil cessait de brûler, si l'eau venait à manquer sur une terre sèche ravagée, si je devais vivre ce jour-là, fais que je ne vois rien de tout cela, ne voyant que toi. Comment pourrais-je aimer
sans l'aimer? Comment pourrais-je être sans celui qui m'a fait naître? J'ai goûté aux délices de ne pouvoir aimer autre que celui qui aime. J'ai touché aux prémices de ne pouvoir être sans qu'il soit lui-même. L'éclat du ciel me suffit, la lumière du jour me suffit, l'étoile dans la nuit, parce que c'est ta présence que je vis. Ta miséricorde est mon refuge, mon foyer consolateur. Il faut être fou pour chercher dans ce monde un abri ailleurs. Je suis riche de ne rien posséder, riche que tout t'appartienne, fortuné de t'appartenir, plongé dans une vaste quiétude qui allège ma finitude. Ô Seigneur, préserve-moi de ce qui éloigne, garde-moi de ce qui sépare. Laisse-moi t'offrir le ravissement que mon cœur ressent. Lorsque j'épouse ce que je ne peux croire, mon entendement. Ce n'est pas l'eau qui me fait vivre, ce n'est pas l'air que je respire, ni la terre qui me nourrit. Ce n'est pas ce qui n'est pas toi. Ô Seigneur, fais de moi le joyau à t'offrir. Je pourrais me voir t'éblouir. Fais de moi ton diamant, je ferai ton éblouissement. Fais de moi rien de tout cela, si ta volonté n'est pas là. En immersion profonde, je plonge. Où est passée la peur du vide? Lorsque mon être tout entier vient te retrouver? Ô Seigneur, tant que tu feras de cette vie éphémère, je t'aimerai plus que cette terre. Tant que tu feras de l'au-delà un mystère, je sonderai ta lumière. Et même si tu ne faisais rien de tout cela, je continuerai à m'offrir à toi. Parce que, plus que ce que tu escortes, c'est toi qui m'importe. J'ai trouvé ma force dans la douceur de t'aimer. Je ne conçois plus de souffrir depuis que je me sens portée. Je jette tous mes désirs dans les flammes de la braise, jusqu'à ce qu'il ne reste plus que ce qui m'allège. Le feu que je ne peux éteindre, le désir de t'étreindre. Ô Seigneur, fais-moi de ceux qui portent la noblesse de t'aimer, au-delà des réjouissances, au-delà des souffrances. Fais-moi de ceux qui œuvrent pour œuvrer, sans attendre le succès, cherchant uniquement à faire ta volonté. Fais-moi de ceux si peu nombreux, les bienheureux. Si une chose venait à manquer, j'irais la chercher au cœur de l'abandon, non loin d'ici, pas plus tard qu'aujourd'hui, parce que c'est là où tu es, parce que c'est là où je suis. Ô Seigneur, offre-moi de m'offrir à toi, comme la fraîcheur qui s'offre à la rosée, dont s'emperlent les matins, comme la vapeur chaude qui s'empresse d'épouser l'herbe verte des jardins, et que mon ravissement soit entier, comme celui de la rose sublimée du parfum que la goutte rejoint.
Toi, mon sublime, qui éveille mon âme, toi, dont mon être témoigne, tu m'enseignes, par le flot de la vie, ce délice que les hommes oublient. L'illusion délicieuse de pouvoir, par mes œuvres, rejoindre tes sommets, dans ta miséricorde, me fait plonger. À chaque pensée qui se donne au silence, j'entends mon être murmurer ta présence. Je suis un vase fêlé de souffrance que tu remplis de ta présence. Je déborde de joie, de bonheur. C'est le naufrage des pleurs. Si j'avais grandi dans l'amour qui m'est destiné, peut-être serais-je moins blessée. Mais aurais-je eu le désir d'emprunter ce chemin que j'emprunte pour te rencontrer? Les mots soufflent de ne pouvoir te révéler, frustré de ne pouvoir te décrire, peiné de n'être pas assez. Mes mots souffrent. Mon ivresse est sobre, elle boit à ton puits. Ma sagesse est folle, elle parle d'infini. Le paradis commence ici, avec toi, dans mon cœur. Croyance ou mécréance, religion ou rébellion, paradis ou enfer maudit, une vision humaine, dualiste et en peine. Heureusement, le jugement s'éteint au-delà du jugement. S'abandonner, plonger jusqu'à devenir l'inconditionnel d'aimer. Et si c'était cela, la sainteté? Nul ne souffre en vain. Aucune souffrance ne s'impose cruellement. Les épreuves sont dociles et habiles, comme le valet au service du roi. Elles exécutent l'ordre d'un plan qu'aucun œil ne voit. L'amour des hommes n'est pas vierge. Il contient des mémoires entachées de blessures. Il se consume comme un cierge dont la fumée perdure. Puisse cet amour si frêle trouver le vaste et l'intemporel. Puisse-t-il devenir les fontaines du ciel. Ton visage porte des falaises de larmes et une vallée de joie. Les falaises tombent en ruine dans la vallée, mais la vallée ne peut s'effondrer. Le Seigneur a fait tes épaules larges, ton dos fort pour porter bagage. Ton Seigneur allège le souci des poids lourds de la vie, parce que tu t'en remets à sa force, ta beauté d'âme se renforce, entre serein en toi, et toujours souviens-toi, ton abri, c'est ta foi. Tu penses aller vers l'infini, tu crois tendre vers l'horizon, cheminer jusqu'à l'absolu. Pourtant, tu ne peux aller nulle part sans qu'il soit là. Les corps de ce monde ne peuvent se soustraire à la douleur. Mais qu'est-ce que la douleur d'un corps face à la souffrance du monde? Et combien pèsent nos souffrances et douleurs face à la miséricorde du Seigneur?
Si au chemin que tu empruntes, buissons et ronces te font mal, sens et observe les fleurs, captive leurs odeurs, parce qu'il n'y a pas une épreuve sans lot consolateur. C'est le Seigneur qui nous a franchis des prisons de la matérialité, des passions égotiques et du verbiage des pensées nocives. Seul le Seigneur peut nous rendre libres, riches d'être libérés. La félicité est dans la reconnaissance. On ne peut la vivre sans cet état de grâce qui nous porte en remerciement continuel. On ne peut la vivre sans un cœur habité d'être satisfait et comblé. La félicité plaît à l'abondance, et l'abondance n'est nulle part ailleurs que dans le regard que l'on porte. Elle est dans la reconnaissance que l'on offre au Seigneur avant de naître à l'extérieur. La gratitude devrait devancer toute demande. Rendre grâce, c'est reconnaître l'abondance qui sous-tend la vie. Rendre grâce plonge le besoin dans l'oubli. Et quand le manque est délogé, la paix peut s'installer. Et si nos maladies étaient un pont pour accéder au paradis? Et si elles étaient un véhicule que Dieu choisit pour nous emmener à lui? Et si nos souffrances étaient un moyen de délivrance? Celui qui se croit fort se gonfle d'orgueil à tort. Celui qui se sait faible fait de Dieu son remède. Après le désir de jouissance, vient le désir de ne plus souffrir. Après le désir de ne plus souffrir, vient le désir de sa présence, au-delà des récompenses, au-delà de s'affranchir. Gravir des montagnes, s'élever, atteindre des sommets, pour arriver où? Ce n'est pas en s'élevant, mais en s'inclinant au plus bas, front à terre, que l'homme trouve oasis en désert. Sois reconnaissant, quand bien même tu ressentirais un manque. Comment étancherait-il ta soif si ton verre était toujours rempli? L'homme est un pauvre, fortuné de misère, qui ne s'enrichit que par l'œuvre de celui qui l'accomplit. Comme l'époux qui ôte le voile de la mariée, je couvre chaque instant d'un baiser. Je convertis toute tâche ordinaire en chemin de pèlerinage. Par l'intention et l'attention que j'offre au Seigneur, pendant qu'il m'offre son voyage. Ô Seigneur, je fais de ta présence mon viatique, je fais de ma présence mon présent pour toi, et que toutes mes peines fondent dans ma joie, comme l'hiver au printemps abdique. Au diamant du ciel qui illumine le noir, j'oublie le monde et son histoire. Je laisse fondre nos mémoires et je deviens ton regard. Ô Seigneur, brise en moi toute résistance qui m'empêche de me rapprocher de toi. Permets-moi de m'abandonner sans les conditions de ma volonté. Que je me laisse conduire par les vents que tu conduis. Que je me laisse emporter comme les amoureux dans leurs baisers. Puisque c'est toi qui œuvres pour le retour à l'origine, puisque c'est toi qui nous conduis
jusqu'en racine, puisque tout est déjà parfaitement orchestré et que rien ne manque à ce qui est. Fais de moi comblé, ici, maintenant, pour l'éternité. Je m'oublie pour m'éteindre, je m'éteins pour t'étreindre. En moi demeure jusqu'à ce qu'en toi je meure. Et pour finir, cher auditeur, ne cherche pas de siècle à atteindre, ni d'endroit où aller. Ami, ne désire que ce qui est. Tout ce qui doit être atteint le sera demain. Tout ce que l'on sera demain est déjà atteint. Cultivons le vin d'une joie vive dès aujourd'hui. Tu es dans un rêve qui te fait traverser le faux pour découvrir le vrai. Mais tu ne peux découvrir le vrai sans avoir été leurré. Tous tes remords, tous tes regrets peuvent partir en fumée. Je fais, ami, du présent la terre sainte de mon cheminement.